Es hu txhawb nqa tias rov qab los mus tshawb Hmoob lub neej rau qhov Hmoob lub neej nws muaj txuj ci, nws muaj kev zoo nyob hauv. Thiab hu rau cov laus thiab tshuav ib co phooj ywg ntshaw ntshaw tas kom muaj Hmoob teb chaws ho coj los xav thiab. Es Hmoob teb chaws yog lub teb chaws twg nyob qhov twg? Txawm peb tsis muaj teb chaws lawm los txhob tu siab, tej laus twb cawm tau peb lub npe Hmoob ne. Zoo siab hlo los ua lub neej Hmoob zoo, kom me nyuam Hmoob thiaj xav yog Hmoob. Txhob pub neeg Hmoob ploj mog, hais txog ntiab Hmoob lub teb chaws, tej zaum tsis muaj lawm mog. Yawg Saub tsis peb rau ntiaj teb, nyob twg los yog peb teb chaws. Ab, tsis ua neeg Hmoob mus. Hmoob yog dab tsi? Hmoob mas peb cov Hmoob ces yog, hais tias yog Hmoob ces yog ib lub culture xwb, peb cov niag neeg. Hmoob yog dab tsi? Hais tias yog rau kuv ces Hmoob mas lawv tias muaj Hmoob nyob teb chaws no teb chaws tod, yog tias kuv teb qhov niag question no mas kuv tias peb cov Hmoob no ces yog cov Hmoob nyob teb chaws Nplog pab Amelikas es poob teb chaws no na. Ces yog tias kuv teb tiag mas peb cov rau kuv tias Hmoob mas qhov Hmoob li kuv paub ces yog tias cov Hmoob tuaj poob tom Amelikas teb no. Ok, ces leej twg yug Hmoob? Hais tiag mas qhov no mas kuv tsis paub tseeb na. Yus hnov hais tias dab neeg xwb, ces thaum kuv hnov qhov dab neeg hais tias, qhov dab neeg thaum muaj flood na yog, es tus brother sister ces lawv tsis muaj people ces lawv yug peb. Hais txog keeb kwm tias li tom academia li tom college ces lawv tias Hmoob mas lawv tsis paub exactly but lawv paub tias Hmoob muaj ib qho niag history keeb kwm li 5000 xyoo yog. Ces paub, lawv muaj ib qho niag story about tus Hmoob huab tais tom Suav thiab, but tiag ntawd mas thaum ntawd mas kuv tsis paub ntau thiab. Ok, thaum twg li kuv kawm tas mas lawv tias Hmoob qhov niag keeb kwm ces peb qhov history mas pib li over 5000 year ago lawv hais ntawd na. Peb paub tias Suav yeej sau hais tias lawv paub Hmoob thiab lawv ua rog Hmoob thiab hais tias lawv ntxub peb npaum li cas hauv lawv qhov niag history na ces yus xav tias Suav mas lawv qhov history no yeej pais tshaj li 5000 xyoo thiab os. Peb yeej muaj record tom Suav ntau, dhau ntawd ces npaum li lawv tias dab neeg xwb tiag. Nyob qhov twg? Txog peb cov Hmoob nyob qhov twg? Peb cov Hmoob mas tam sim no nyob, muaj cov Hmoob poob tom Fab Kis, tom dab tsi, French Guiana, puas yog, Meskas, America kiag, Canada, kuv hnov tias muaj cov niag poob tom New Zealand, kuv hnov hais txog Hmoob ces lawv nyob all around the world mas. Nyob qhov twg? Raws li kuv paub mas thaum Suav sau ntawv na, Suav sau keeb kwm tias thaum lawv ua rog Hmoob ces lawv tsis, lawv nyob outside xwb, lawv tsis nyob cov zos nrog Suav, lawv tsis xav hais lus Suav, lawv tsis xav nrog Suav nyob ces Suav thiaj suspicious na yog. Ces thaum no Hmoob mas lawv nyob qhov twg mas tsis paub thiab, but Suav sau tias lawv yog cov niag outsider nyob tom countryside, nyob tom roob tej ntawd xwb. Ces thaum ntawd mas Hmoob khav nyob qhov twg mas lawv tsis nyob nrog Suav xwb, nws tsis, thaum peb poob nrog, poob tom Nplog teb mas tias peb nyob qhov twg zoo tib yam kiag xwb, yus nyob kiag saum roob xwb na. Ces yeej tsis nrog cov niag Nplog nyob ua ke khaws ua li Nplog thiab os. Tam sim no ces hais tias tom Meskas ces txawv lawm, teb chaws no ces yog tias koj xav ua Hmoob Meskas kiag ces koj ua Hmoob Meskas, tam no ces koj tias koj tsis xav ua Hmoob kiag ces koj tias kuv yog Asian American xwb. Ok, vim li cas muaj Hmoob thiab? Qhov no mas hais tiag mas kuv, li kuv xav xwb, rau qhov yeej paub tias li kuv hais, qhov peb paub tiag tiag hais tias Suav sau txog Hmoob mas lawv qhov niag ntawd mas lawv sau tej zaum li 2000 3000 xyoo nkaus yog. Ces ua ntej ntawd ces peb tsis paub tias Hmoob los twg los tiag tiag li os. Hais tias peb hais txog academic na lawv tsis paub tiag thiab na. Ua cas muaj peb cov Hmoob no? Muaj ib co niag neeg teb hauv internet tias Hmoob means free. Tej zaum qhov ntawd lawv hais tias lawv xyov lawv puas lam hais ntawd xwb, lawv puas muaj qhov niag evidence rau paub hais tias muaj Hmoob tsis xav nrog Suav xwb. Thaum ub na ces Hmoob swb ces ib co thiaj los pais poob tom Nyab Laj teb thiab Nplog teb tej ntawd. Thaum los poob ntawd mas Hmoob lawv nyob pais lawv south, qhov ntawd mas tej zaum lawv xav nyob lawv pais lawv south, ib qho mas tej zaum lub country tsis kam lawv tog thiab. But kuv xav tias tej zaum peb cov Hmoob mas thaum ub yeej yog tias peb muaj peb qhov niag culture, peb muaj peb qhov niag kev ntseeg, es yus nyob tsis get along nrog the main government tod xwb na. Hmoob yog dab tsi? Kuv xav tias yam uas nws hais tau tias yog Hmoob no ces yog cov lus Hmoob, rau qhov nyob thaum twg tib neeg tuaj sib ntsib na, yog yus cia li hais lus Hmoob xwb ces lawv yeej hais tias, ub, tus ntawd yog Hmoob os. Tiam sis yeej muaj ntau ntau yam uas hais tias, yeej hais tias yog Hmoob thiab li hais tias yus ris tsho, yus cov kev cai uas yus ua tej no thiab, xws li yus lub ntsej lub muag zoo li Hmoob ces lawv hais tias yog Hmoob. Leej twg yog Hmoob? Kuv xav tias tsis yog tias yog ib khub niam txiv uas yug es hais tias mam li yug Hmoob ces cov me nyuam mam li muaj me nyuam xeeb ntxwv mus hais tias yog Hmoob no, sis kuv ntseeg hais tias tej zaum yog ib qho idea thaum es tib neeg tshwm sim los ces tib co neeg lawv tias lawv nyiam li no li no ces lawv sib sau ib pab ces lawv tias lawv yog Hmoob rau qhov lawv qhov kev lawv ntseeg thiab qhov kev, cov khoom lawv siv thiab ub no sib thooj na ces lawv muab lawv hu Hmoob no xwb. Tiam sis mas nws yeej remind kuv txog zaj dab neeg lawv qhia txog tias puag thaum ub ces dej los nyab teb chaws na, ces txhua leej txhua tus tuag tas ces tsuas yog muaj ob khub, ob khub me nyuam yaus lawv muab tso rau ib lub hub na yom, ces lawv nkawd ob leeg thiaj li survive xwb no ces nkawd thiaj li yug me nyuam coob coob ces thiaj li muab ib leeg hu ib lub xeem txawv na yom. Tiam sis muab hais los mus ces zaj dab neeg ntawd yeej tsis qhaub thiab rau qhov tias yog lawv ib tug, each, lawv cov me nyuam yog ib xeem na, ces lawv twb rov qab los sib yuav lawv cov nus thiab cov muam, cov yam li ntawd xwb ces nws yeej tsis thooj rau qhov peb qhov kev ntseeg tias peb yuav tsis laib peb lub xeem na. Ces nws yeej tsis make sense tiam sis nws yeej yog zaj dab neeg xwb rau qhov ntev ntev los ces peb yeej tsis paub zoo thiab na. Hmoob tshwm sim zoo li kuv nco qab mas lawv hais tias Hmoob tshwm sim nyob rau Mongolia, nyob rau lub teb chaws ntawd mas nyob saum roob thiab yus raws cov tsiaj xwb ne yom, ces cov tsiaj txhu lawv pais qhov twg ces yus raws lawv pais qhov ntawd ces nyob rau puag saud ces peb cov poj koob yawm txwv lawv nyob ces lawv mam li los rau Suav teb. Ces vim qhov Suav teb mas yog lub teb chaws loj loj na ces lawv muaj cov nom cov tswv loj loj, ces lawv tsis nyiam peb haiv neeg Hmoob ces lawv muab peb tsim txom thiab lawv ua ub no rau peb kom peb muaj teeb meem ces peb thiaj li, peb cov lus sau thiaj poob ces thiaj li los mus rau Thaib, Nplog tej no. Ces thaum muaj teeb meem tshwm sim ntawd ces peb thiaj tawg tuaj mus ces thiaj li ib leeg mus nyob rau Fab Kis, ib leeg mus nyob rau Australia, mus rau Meskas tej no lawm. Hmoob tshwm sim thaum twg los lawm ces kuv ntseeg tias thaum es muaj tib neeg tuaj mus ces Hmoob yeej tshwm sim tib txhij thaum ntawd los lawm, tiam sis Hmoob tej zaum Hmoob tsawg dua thiab Hmoob me ces lwm haiv neeg lawv ntau ces zoo li lawv hais tias zoo li lawv tshwm sim ntxov dua Hmoob, tiam sis Hmoob thaum lawv tshwm sim ces Hmoob yeej nyob ntawd thiab. Ces kuv estimate tias Hmoob tej zaum Hmoob tshwm sim li tej zaum li 4000 xyoo dhau los lawm. Rau qhov Meskas qhov calendar mas tam sim no yog xyoo 2018 yom, tiam sis lawv muab saib mus mas ua ntej qhov lawv pib Suav ntawd yeej muaj neeg los mus lawm, ces kuv xav tias yeej double qhov number tam sim no. Vim li cas thiaj li muaj Hmoob? Kuv xav tias Hmoob yog ib yam khoom uas los ib haiv neeg uas nws tshwm sim li tias yog ib qho teeb meem tshwm sim los yom. Vim tias yog kuv muab compare ne, kuv piv rau li lwm haiv neeg thiab ob lwm haiv neeg los sib yuav na, ces lawv yug tau tus me nyuam ces tus me nyuam ntawd nws tsis paub tias nws yog hom neeg no los hom neeg tod no ces lawv muab nws tiv lub npe txawv rau nws na yom. Ces Hmoob ces yog yam khoom ntawd uas nws tsis yog yam khoom cia li tshwm sim los cia li yog Hmoob, nws yog yam khoom thaum ib qho dab tsi nws tshwm sim ces nws thiaj li ua Hmoob. Ces